Mestinya apa tajagai sebelum sholat? Yang pertama, pakaian yang tapake. Iya, ko iyaro pakaian iya patapake ko meki massempajang, insya Allah nabantuki khusyuk. Iya, ko puraki massempajang talulung, tapi mega makunrai, okko kampokku, de nako Soppeng. Madempai matu ibu-ibu e, Pak. Mega makkunrai ko kampokku, iya mo dasterna napake mabbaja bale, iya mato napake mabbissa penne, iya mato napake mappel, iya mato napake mannasu, iya mato napake massusu bolo, iya mato napake massusu pusa, iya mato nonri pallulukeng limanna, sisenna tama wettu sempajangnge, lao bami majjenne, nappa nalapiki sali sapa, nappa napake massempajang. Padahal engkana bolona, engkana pusana. Okko kampokku, de to nakko ko Soppeng. Engka ko Soppeng. Pembacaan ayat suci Al-Quran oleh Ananda Aulia Al-Husna. Kepada Ananda dipersilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام. ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. Kemudian yang kedua, bahwa program Kapolres Soppeng secara bil hikmah mengajak polisi-polisi Soppeng untuk menjadi polisi santri. Alhamdulillah, sekarang sudah ada sekitar 20, ya, 20 polisi santri yang sudah siap untuk bersama masyarakat, mengajak masyarakat untuk berjamaah di masjid. Dan Kapolres sendiri melakukan program subuh berjamaah safari Jumat, ya. Seperti itulah program Bapak Kapolres kita. Mudah-mudahan dengan program kita secara hikmah, dengan agama, Allah menurunkan berkah untuk Soppeng itu, baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Amin. Amin. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sebelah barat suaranya, ai madodong. Yang sebelah selatan suaranya, Masya Allah. Yang sebelah timur, Alhamdulillahirabbil alamin. Sekali lagi, yang sebelah barat suaranya. Alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Selanjutnya, acara yang kita tunggu bersama yaitu hikmah Isra Mi'raj yang akan disampaikan oleh Andi Gurutta Al-Mukarram Ustadz Muhammad Yusuf. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال المقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد. الفاتحة. الفاتحة. الحمد لله. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. اللهم نور قلوبنا وقلوب جميع من حضر في مجلسنا هذا بنور المعرفة وعلم المكاشفة والبصيرة والإيمان والإسلام. يا فتاح يا عليم، افتح قلوبنا وقلوبهم فتوح العارفين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. آمين، آمين يا رب العالمين. حضرة المحترمين والمحترمات، إخوان في الله. الحمد لله. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإنسان والبشرى، وجعل إسراه من مكة مقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Ma'asyiral muslimin, ikhwanu fillah, sidang jamaah peringatan Isra wal Mi'raj, wabil khusus yang kami muliakan, kami takzimi, yang mewakili Bapak Kapolres Kapolsek, yang saya hormati dan saya muliakan Bapak yang mewakili Ibu Camat, Bapak Danramil, beserta seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, wabil khusus panitia pelaksana peringatan Isra dan Mi'raj, dan seluruh tamu undangan, ibu-ibu majelis taklim, dan seluruh hadirin wal hadirat yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya doakan semoga semua yang hadir ini mendapatkan keberkahan pada malam hari ini. Walaupun mungkin ada yang tidak dapat tempat duduk. Iya, alhamdulillah. Saya pakai bahasa Indonesia atau bahasa Bugis? Mabbicara Ogi ka. Peringatan Isra dan Mi'raj engkai mancaji siddi peristiwa yang tidak pernah dialami oleh manusia selain Rasulullah. Akan tetapi, narekko melo ikaji secara hakikat, ternyata peristiwa Isra dan Mi'raj itu tidak terbatas hanya kepada Rasul. Nasaba Al-Quran mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi." Bukan mengatakan, "Subhanalladzi asra bi rasulin." Tidak juga mengatakan, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin." Tapi dia mengatakan, "Subhanalladzi asra bi abdihi," hamba. Sebenarnya tidak salah dan itu bisa benar kalau dia mengatakan, "Subhanalladzi asra bi Muhammadin" atau bi rasulin. Tapi kenapa tidak menggunakan bi Muhammadin dan bi rasulin? Tapi dia menggunakan kalimat bi abdihi, hambanya. Berarti iya weddingnge napallala Puang Allah Ta'ala atanna. Bukan hanya rasul, tapi manusia biasa yang menjadi hamba itu bisa. Terbukti tau panrita wallie banyak yang melakukan perjalanan lintas waktu dan bisa berada di dua tempat dalam satu waktu. De' to mabela mala contoh, alena gurutta Al-Mukarram Al-Maghfurlah Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, diceritakan santrinya bahwa dia bisa berkhutbah di dua tempat karena ditemukan dalam satu waktu. Hanya santrinya yang ketemu kemudian mappasilolongeng, nassabari nissengngi makkada dua nonroi makkatobba Nabi, makkatobba gurutta dalam satu waktu Jumat. Itu bisa. Sekarang terbukti kita bisa berada di dua tempat dalam satu waktu. Nah, coba ni gare mappidio call lao Mekkah, mappidio call ke Jakarta, kita bisa berada di situ, dilihat dan sekaligus bicara, tapi kita berada di Soppeng. Itu baru menggunakan lensa HP yang tidak ada kabel. Tapi kenapa bisa ada? Karena dia menggunakan satu cahaya yang dipakai dalam ilmu pengetahuan. Tapi Al-Quran mappunnai 360 cahaya. Nappai eppa cahaya naruntu tauwe, bahkan lima cahaya ditemukan sekarang. Padahal cahayana Korangnge 360. Bahkan ada yang mengatakan 70 cahaya yang dimiliki Al-Quran. Jadi ero tau panritae narekko berada di dua tempat dalam satu waktu, itu bisa. Suaranya bisa sampai ke mana? Karena azat atas izin Allah. Kemudian, peristiwa Isra Mi'raj, iya ko meloi kita bahas, aganna ibahas sitongenna, yang paling banyak dibahas ulama adalah tentang salat. Makanya ada tema semangat Isra Mi'raj menuntun insan mandiri untuk beribadah dengan khusyuk. Jadi melo iyala iya peringatan Isra Mi'raj sebagai jalan magguruki ilmu paddissengeng, sarekkoammengngi naweddingngi mancaji tau yang bisa khusyuk dalam salat. Yang kedua, menjadikan manusia yang beriman, beradab, dan bertakwa. Ini tellu aga-aga marejjing-rejjing. Jadi marejjing-rejjing ko meloki mancaji beriman, beradab, dan bertakwa. Tiga-tiganya. Tapi mudah-mudahan bisa. Saya sedapat mungkin, karena panitia banyak sekali yang dia inginkan, melotui beribadah khusyuk, melotui mancaji beriman, melotui beradab, melotui bertakwa. Nah, waktu yang saya gunakan tidak lama, karena saya harus ke Makassar malam ini untuk berangkat ke Kalimantan. Jadi, saya mohon maaf tidak terlalu lama. Tadi dibisik Pak Ustaz bisa ceramah 2 jam. Saya mengatakan sampai 3 jam saya bisa, tapi jangan menyiksa orang karena agama. Itu ndak boleh. Iya. Begini, iyaro yasengnge sempajang khusyuk. Kegana yaseng khusyuk? Iyaro yasengnge khusyuk maddupa-dupang. Engka yaseng khusyuk am. Khusyukna ammengnge, orang biasa. Pekku yaseng, iya ko lessei paringerrangnge ipattuju si pemeng. Iya ko lessei iparewa i pemeng. Allau lisunna lesse maringerrang, lesse maringerrang, termasuk khusyuk. Tapahanni? Teko Allahu Akbar. Wah. Sisanna pura Bismillahirrahmanirrahim. Sangala, sangala baru apa? Kenapa begitu? Alhamdulillah Rabbil Alamin. Tak gunci ngalomo garo motor Rahmanirrahim. Langkanya apa? Kadang muncul itu. Iya ko lesse iparingerratta, tausahakangngi taparewai. Maka yang paling mudah mengembalikan ingatan kepada Allah adalah memahami atau mengetahui aga ibaca. Ibaca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasaba asenna Puang Allah Ta'ala maraja paccarina nennia maraja pakkamase. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Puang mappunnaiangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanirrahim. Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin. Puang mappunnaiangngi esso kiama. Iyyaka na'budu. Idi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in. Idi tomi Puang wonroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim. Puang, tajallolokeng laleng malempu ni masagena. Siratal ladzina an'amta alaihim. Lalenna tau mualengnge pappedalle, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau mubacce, nennia tau mucaccae. Amin, tatarimai Puang. Iya ku ipahangi bettuanganna, weddingi pattuju paringerrang. Tapi iya ko de dipahang, oh ya marejing-rejing. Makanya 90% orang yang sholat tahu semua bacaan. Tapi dari 90% makkeda gurutta, paling matanre 30% tau missengi bettuanganna nabaca. Jaji tacobai gare magguru iyaro. Iya ko iyaro doa iftitah tapake Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Tasappai bettuanganna ro titai. Iya ko Allahumma ba'id baini tapake silahkan. Apa 10 apa tu doa iftitah. Siaga tapala? Hah? Siddi mi. Alhamdulillah, daripada de gaga. Nah, iya. Iyanatu kongka natapala ciddi, kega tapala? Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kemudian inni wajjahtu, ada ulama mengatakan Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila itu satu doa iftitah. Kemudian inni wajjahtu wajhiya lilladzi itu juga satu doa iftitah. Sehingga kadang ada orang yang hanya membaca sampai Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Ini sebenarnya bukan langsung dari Nabi. Dena pole okko Nabitta langsung. Mattangammi massempajang Nabitta, nangka tau terlambat. Langsung katabbere, sahabat namo Nabitta. Langsung nabaca Allahu Akbar. Baru dia baca Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nappa mammekko. Setelah salam, Nabi bertanya, "Manil qail?" Niga iyaro na pauwi iyaro? Lama kemudian dia mengatakan, "Saya Rasulullah." Tasselettoi nasaba de nengka ni Pak Guru teppa nabacai. Makkeda Nabitta, "Demi Allah, saya melihat apa yang kau baca itu malaikat berlomba mencatat dan itulah yang menyebabkan salatmu bisa diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala." Makanya sejak saat itu Khalifah Umar dan Abu Bakar tidak pernah meninggalkan Allahu Akbar kabir. Makanya, iya ko massempajangi, nagangkami iyaro tabaca, de tasempa baca inni wajjahtu na baca Fatihah imangnge, cukup sampai di sini. Tapahani? Iya. Siagani tita massempajang. Iya. Itu yang paling pendek. Gimana ro tabaca? Allahu Akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Kemudian, iya tu okko sempajangnge, Pak Bu, sitongenna wajibna ko baca limang rupami. Nomoro siddi Allahu Akbar, takbiratul ihram. Yang kedua Fatihah, yang ketiga syahadat, yang keempat salawat, yang kelima salam ke kanan. Iya itu wajib baca. Jadi Allahu Akbar, kemudian doa iftitah sunnah. Fatihah wajib, bacaan surah sesudah Fatihah sunnah. Ruku wajib, bacaannya sunnah. Tokko pole roko'e wajib, bacaannya sunnah. Sujue wajib, bacaannya sunnah. Duduk di antara dua sujud wajib, bacaannya sunnah. Sujud yang kedua wajib, bacaannya sunnah. Tahiyat awal sunnah. Iya ko engka imang de na tahiyat pammulang karena lupa, kemudian langsung berdiri mengambil rakaat ketiga, tidak usah ditegur kalau dia duduk. Nanti terakhir baru dia sujud sahwi. Karena kedudukan tahiyat awal hanya sunnah. Paham? Nah, ini nih penting. Kecuali sempajang subuh. Karena langsung tahiyat akhir. Nah, itu. Makanya, iyaro sempajangnge, Pak, ko engka tau makkeda de wassempajang, Ustaz, nasaba de wapalai bacana, ina tau kunru tongeng iya tu. Kega de tapalai? Allahu Akbar. Fatihah, syahadat, salawat, bere selleng. Iyami ro wajib. Roko'e subhana rabbiyal azim wa bihamdi, de tapalai, aja na tabacai. Roko bawani, nasaba roko'e wajib, bacaanna sunnah. Gampanna sempajang. Tokko pole roko'e, sami Allahu liman hamidah. Aga naseng makmungnge, Rabbana lakal hamd. De nawedding makkeda makmungnge, sami Allahu liman hamidah. Imangnge mi makkeda sami Allahu liman hamidah, sibawa tau massempajang ceddi-ceddie. Tapi iya ko mancaji makmungngi, aja takkeda sami Allahu liman hamidah. Akkadaki, Rabbana lakal hamd. Bacana, "Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du." Yang kedua, "Rabbana lakal hamdu hamdan katsiran mubarakatan thayyiba." Iya, kata apa lah? Cidini. Oh, ini yang di bawah. Iya. Sujud, subhana rabbiyal a'la. Iya, ko degaga tissa tabaca, sujud bawani, taringerra lao ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda pekki yaseng maringerrang. Yasengnge maringerrang, narekko de nato maringerrang, iyanatu yaseng paringerrang. Makkedai pattarekae, engkai na de, de inengka. Makkedai, iya mato engka, iya mato de. Kega yaseng? Makkeda iyako de muaringerrang, iyanatu yaseng paringerrang. Bettuangenna, iyako muingerrangi Puangnge, de namungkin mingerrang sewwa-sewwae. Tapi iyako muingerrangi sewwa-sewwae, tadde paringerrangmu lao ri Puangnge. Tacobani gare tesi. Iyako tingngerangi Puangnge, tadde tu paringerrang leatta. Tapi iyako tingngerangi laingnge, de namungkin mupa paringerratta lao ri Puangnge. Iyanatu maknana, iyako maringerrakko, de mumaringerrang. Iyako de mumaringerrang, maringerrang. Napahani maksudna? Nappattarekakeng te biasa. Makkeda engkai na de, de inengka. Bettuangenna iyako engkai Puangnge, de ilino. Iyako engkai lino, de i Puangnge. Nasaba iyako muingngerangi Puammu, degaga sewwa-sewwa wedding tamaiwi paringerrammu. Tapi iyako muingngerangi linomu, de namungkin tama paringerrangnge lao ri Puammu. Itu dua hal yang tidak bisa menyatu. Iyanatu nakkeda tau panritae, okko lagi paringerrangnge de nulle massiddi Puangnge sibawa lino. Tacoba digare tesi, tapi degaga tau mulle maringerrangnge matteru. Iyako engka tau makkeda, "Oke, massempajang de nengka nalesse paringerrakku," iyako tau marenna mateppekka, iyako tau mainga de mateppe. Iya. De mungkin. Kenapa? Nasaba makkeda memang tomi, "Aqimis sholata li zikri." De nakkeda, "Aqimis sholata li askura." Beda. Iyako makkedai li zikri, berbolak-balik mengingat. Iyako makkedai li askura, mengingat selamanya. Jadi makkeda memang tomi, "Aqimis sholata li zikri," tettongengngi sempajangnge untuk berbolak-balik mengingat kepada Allah. Nah, lesse-lesse memang tu paringerrangnge. Makanya engka yaseng sempajang sunna pattempele. Iya ko de nasukku iyaro, ya tempelekangngi sempajang sunna. Tapi engka tau matu ko suri monri masessa. Sempajang sunna mi banna jama. Iya mi ko malleppa i tau wenengka. Iyanatu tau matu masessa. Apa engka pattempele'na, degaga wedding natempele. Manrasa matu iya tu. De to gaga tau ko malleppa pita nengka. Makanya gurutta Profesor Doktor Hamka aga naseng, iya ko meko mita selleng, iya ko malleppa i tau. Tapi iya ko meko mita tau mateppe, iya ko subuh. Iya. Jadi iya ko meki runtu yasengnge selleng, elobani malleppa. Kemana sipulung okko tu? Namo de napuasa kato tu dan riolo. Maka raja kata bere'na, "Allahu Akbar," padahal dia kena puasa. Iya. Aku memang kemana sellengnge. Tapi iya ko tau mateppe, iya ko massempajang subuh teta sappa. Nah, makanya ko engka anak dara memang lakkai, paressa-ressa iyaro kaloloe passempajang subuh. Magai, narekko Puang Allah Ta'ala lagi na de naccori parentana, maladde pako bainena. Makanya cari-cari yang ahli-ahli ibadah. Iya ko mappasempajang moi, namo de itu yasengnge tau, Pak, de gaga sukku. Baine lakkai de gaga sukku, makkunrai de gaga sempurna, laki-laki juga demikian. Makanya makkedami, "Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna." Iyatu aroanewe lakkaiye adalah pakaian untuk istrinya. Pakaian itu menutupi kekurangan. Jadi lakkaiye tu tutupi kekuranganna benewe, istri menutupi kekurangan suami. Aja takkeda, "Majami, majami." Ya, itu bahaya. Mega makkoro. Napatama ko Facebook, aku menyesal. Hatiku hancur, apa malah gambara lope-lope reppa. Naruntuk ni arone makalelleangi, langsung sabar sai. Ini yang jadi masalah. Itu kagak koe. Kalau ada masalah, jangan coba-coba dikasih masuk di Facebook. Facebook itu seluruh dunia yang lihat. Iya makkoko apae, namo terlambat mi tauwe makkamaja arisan, napatama tokko Facebook. Iya, cedde-cedde masalahna masuk di Facebook. Jangan. Ambil air wudhu, kemudian sholat dua rakaat, minta kepada Allah. Magi nengka yaseng sempajang sunnah hajat, karena setiap hajat kita mestinya kita sholatkan. Pangi, ya kongka aga, engka aga-aga tabutuhkan. Sholat. Jadikan sholat sebagai media untuk langsung sipabbicara Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya tu sempajangnge pakkakkasa memetto, alat untuk sipabbicara langsung siba Puang. Meki lo Jakarta bisa naik mobil, tapi metta. Di sitengnga uleng napaki lettu. Meki masija-sija, aga, akkapala waiki. Oh, mungkin 2 hari 3 malam. Tapi melo mopi malessi na iyaro, appasawaki. 4 jammi nawedding lettu, tapi engka pa malessi aga, attalipongi. Doa mungkin ada penghambat. Tidak semua doa langsung diijabah. Kita sedekah mungkin butuh proses. Tapi titip doa ke orang lain mungkin juga butuh proses. Tapi ada yang paling cepat. Assempajangi, langsung mangillau ko Puang. Cuma kadangkala kita sholat, purapi massempajang, nappa millau doang. Biasa moki mangillau doang ko laleng sempajang. Kenro wettu tonroi mangillau doang? Sujud terakhir. Ah, ciddi mi onro tonroi mangillau doang. Yang pertama, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Leppangi, aja naleppakengi lillah, atau ati tapake, aga dibutuhkan. Yang kedua, waladdallin, sebelum membaca amin, minta di situ. Yang ketiga, pada saat sujud. Bukan sujud terakhir saja. Okki lalenna sujud e. Iya ko ibacani subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ketika mengagungkan Allah, maka minta setelah itu. Di sujud terakhir, kita minta agak lama. Kemudian tahiyat, sesudah fil alamina innaka hamidun majid. Ada dua doa di situ. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabi jahannam wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Tapala miro? Ha? Ha, tapala iyaro. Makkedai Nabitta napodangi Muaz, "Usika ya Muaz, la tada'anna fi kulli duburi sholatikum." Uwasiatkan ko Muaz, aja mututui sininna sempajammu. Antakula, kecuali engkau membaca, "Allahumma a'inni ala dzikrika." Eh Puang, tabantuka kasi untuk simata maringerrang lao rini. Wa syukrika, tabantu tokka mancaji ata sukkuru, wa husnil ibadatika, tapancaji pakkasiwiakku adalah ibadah yang paling sempurna di sisimu. Apa degaga sempajang sukku. Kadang engka toko katabbere'na makanja, tapi okko ipatehe lesse. Kadang okko mopi doa titena lesse, engka lalo tau depa namakanja lampuna nakatabbere. Allahu Akbar. Oh, be. Massempajangi kajili-jili, barasingangi te nasallani oro barasingangi gatau ko tania. Massempajangi. Karena memang kita sholatnya tadi itu agak berat. Narekko massempajang pi nappa mi pattuju ati. Mestinya apa terjaga sebelum sholat? Yang pertama, pakaian yang tapake. Ya, ku iyaro pakaian iya patapake ko meki massempajang, insya Allah nabantuki khusyuk. Iya ko puraki massempajang taludung, tapi mega makkunrai okko kampokku, de nakko Soppeng. Maddempai matu ibu-ibu e, Pak. Mega makkunrai ko kampokku, iya mo dasterna napake mabbaja bale, iya mato napake mabbissa penne, iya mato napake mappel, iya mato napake mannasu, iya mato napake massusu bolo, iya mato napake massusu puse, iya mato nonroi pallulukeng limanna, sisenna tama wettu sempajangnge, lao bami majjenne, nappa nalapiki sali sapa, nappa napake massempajang. Padahal engkana bolo'na, engkana puse'na. Okko kampokku, de' to nakko ko Soppeng. Engka ko Soppeng? Bu, narekko engka pakeatta, masiriki pake lao siruntu Pak Bupati. Mestinya lebih masiriki pake siruntu Puang Allah Ta'ala. Wajunna Nabitta, waju sholatnya ada dua. Iyapa napake Nabitta ko meloi massempajang. Baju yang dipakai Nabi tidur itu juga ada khusus. Jadi usahakan nengka wajujutta, melopi ipake massempajang nappa ipake, iyana purani ipake massempajang kita buka dan kita gantung. Nabantuki khusyuk narekko makkiro pakeatta, narekko iyapa nipassadia ko meloki pake massempajang. Carana, iyaro wajujue tasappai wajujutta yang betul-betul tidak ada pengaruh haram di dalamnya. Kega yaseng? Narekko engka hadesna Nabitta, narekko engka tau melli pakeang, 10 dirham nalliangngi. Ini dalam hadis. 10 dirham dia belikan, 9 dirham uang halal, 1 dirham uang haram, kemudian dia pakai sholat, kata Nabi, maka sholatnya ditolak. Makanya ko engka wajujutta, usahakan ini iyaro wajujue betul-betul makkeda mapaccing memang polenna iya wajujukku. Ya ko engka hadiah caleg, tapalesse-lesse ni jolo. Itu ga caleg ko di? Engka. De nawedding masekke caleg e, mesti mabbage-bage. Kalau mau jadi anggota dewan, mesti banyak bersedekah. Jangan menyogok, tapi bersedekah. Taniakan idi mabberewe makkeda, mudah-mudahan barakka'na passidekkaku, napasiruntuka Puang Allah Ta'ala hajatku. Aja tapodangi ero te makkeda engkai muala werre'e, ingerrangi, tanggal seko, nomor seko. Nah, jangan, kasih saja, apa tapodang, tabe millau tulunga, engka hajatku makoe, tillau doangenga, mamagi-magi napasiruntu Puang Allah Ta'ala hajatku, maka itu adalah sedekah dan itu adalah doa. Itu dibolehkan dalam agama. Nah, jadi dia itu boleh hukum itu niae, aja takkeda engka dia tu mabbage-bage, tama ranaka. Belum tentu. Mega memang tau makkoro, Pak. Lao umrah te, kemudian dia foto-foto, nasaba satu melo yacang. Tania tau melo yacang, alena malasa ati. Sukkuru mi te lao Makkah, alena malasa ati. Tamai warungnge tauwe, kemudian engkani anre sipulung, lai taraktiro ko sibanna napoto. Menu makan siang hari ini dapat makanan gratis dari sahabat lama. Yang jauh mendekat, yang dekat merapat. Wah. Langsung napenre ko Facebook, langsung makan melo siatu yacang. Apa tamanang anrena. Padahal sukkuru mi tauwe, na alena mannoko-noko. Berarti tania tauwe ria, tapi alena malasa ati. Begitu, tergantung dari niat. Makkiro. Jaji aja tasalah paham, ko engka gaga, Pak, Bu, langsung cede-cede. Kadang memang kalbu ini yang susah diatur. Jadi aja tamagampang, kami tau maseme nasa iya sinanu iyaro. Tau malasa ati maneng iya. De to gaga jokko pa tau sisala bali bolana. Hah? Engka? Wah. Aja tasisala-sala, Bu. Ya ko ciaki sisala magampang, ke pappagurunna Nabitta. Setiap makanan yang kita masak, hendaknya kita sedekahkan ke tetangga. Namo maga masalae, pasti mudah dia memaafkan. Aga naseng, we, wingerra kasi pappedecenna lokko ri. Tapi iya ko mamelliki bale loppo naita menre golai bicca, nappa degaga tapanno lokko bolana, cede-cede itu masalahna, pasti sisalaki. Magai? Karena tidak ada pengikat. Iyanatu ampai taroki passengereng mabbali bola. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iya ko engka aga-aga inasu, namasarru baunna, nimaui bali bolata, namacinna manrei, na de tabawangi, madosa. Iya. nasuroi mannasu. Makanya, makanan yang kita hidangkan di rumah, yako meki mite barakka'na, tabawangngi bali bolata cedde, yako tanre yatu pasti malunra. Magi je ko tauwe pabawanna makanja yanre. Yako idi makkibua de napada. Sanggara nabawangngi te lo kakeppi tapi maka lunra. Idi massanggara lo kaloppo tapi de namakanja. Magai, nasaba depa napurani lao doang malaika. Kapang ibawai anrewe lokko tau ya sidakkang itu didoakan malaikat dalam perjalanannya. Makanya malunra tu pabberena tau ene fidi makkibua. Makko memang toi. Karena sudah didoakan. Makanya ko engka tau cede-cede malasa, cede-cede kembu wettanna, cede-cede mapeddi wettang, lasa tau sekke iya tu. Alena maneng mi manre anrena. Itu gaga koe. Nappani appalanna ko ipanrei tauwe, 40 essona 40 wenninna napacappu ko wettanna. Setiap dia melaksanakan sholat, kita didoakan malaikat. Iya ko yolli te lao massempajang, ciddini wettu tololongeng appalang. Tapi iya ko ipanrei tauwe, 40 essona, kita selalu dapatkan doa para malaikat. Jaji kene engka lebbirenna, Pak, lebbiremmui molli te lao manre, na iya molli massempajang. Ko pahalana melo ilellung. Karena lamanya. Makanya mentraktir orang itu penting. Ya ko tamaki warungnge manre basso. Nangka tita tau makkeda we tau manono anu kasi iyaro ko wita-ita ye. Takabbi banni aja na pura kada wajar ko aja na. Takabbi banni pabbalu kada tanetto na apa securani ro sidde laleng. Sedekahnya yang seperti itu, itu bisa mendatangkan keberkahan besar. Apa iya tu passidakkae, engka mariase appalanna, engka to mariawa-riawa, engka to mariawa, engka to ka de tongeng gaga lolong ko suru monro ko milino. Kega yaseng matanre appalanna, narekko iyaro passidakkae, tania idi tentukangi. Tau millaue tentukangi. Ada pikir sukses? Ah, kata mengilo sumbangan, talebbanni goncing onro dita. Maraja bata-bata ki. Talebbanni kadang ketu di kokore lala loni mala siaga metal. Tulle ga iyaro? Pada-pada muki pale. Yang kedua, ya ko de tulle ro pake yang kedua. Tapammessengngi di toko kantotta, di 100, di 50, di 20, di 10, di 5000. Iya ko lali celengangnge akapajangngi, takoti silampa aja tite kade di siaga, masukkan ke dalam celengan. Itu ada hadis qudsi. Puang Allah Ta'ala makkeda, nigi-nigi atakku malengnga de nabilangengnga nalengngae, de to bilangengngi uparewakengnge. Yo ko idi maderri gatta menre, sorope mattama. Salah gattangi gare. Makanya Gus Dur nasellei gambara Nabie. Di 100.000 gambarana Soekarno, majjasa, massompo. Di sisebbue pattimura. Mabbangkung, de nabbaju-baju. Makkeda ko meko lo masigie, sappai majjasa e sibawa massompo e di mubawai. Ya ko meko lo dara e mabbangkung e muala. Tapi ini sibalikanna, makanya tu di 2.000e, Pak, sibawa di 100 e pura mappangewang. Makkedai di 100 e, Allah, kenro pole di 2.000. Massamamuki jaji ko pabarre, maka tappa teddekko. Ittana usappa ko dulu runtuko. Usappa ko ko kantonna Pak Camat de ko gaga. Ko pabbalu ulawengnge usappa ko de tokko gaga. Ko pabbalu oto de tokko gaga. Makkedai di 100 e kenro pole. Naburu manenni je to lelemu e. Iti mania idi kanja namo patoli matto mopi e. Makkeda di 2.000 e makko memang kasi iya, iya kui pada kantong atau dia kemma. Tenang kan dileppi ka toli kemmi jemmu mak bawang. Makkeda kega ko pe pole na de nangka uruntuko. Ko kui pabbalu oto usappa ko de tokko gaga, naseru de menga gaya kasi ko tu. Pokko ma pabbalu lara e tuang. Makkedani siratue, najappa tu iko e. Nappa mette di sebbue naseng kato onro di siratu de to nengka uruntukko. Naseng kenro, naseng ko celenganna masigi. Makkeda di siratue engka bokka, iyami ko iya igatta isorong de pertama. Makkotoro ko Soppeng. Hah? Iya mani ko millau doangi melo mega nillau, alengnga oto pong, alengnga anu. Iya, iya sanna massumbang, sisebbu. Makkeda malaika e, kasiaga tia ditambai, nappa genna. Iya kan, stres memang malaika e tataro. Iya tu ampai, ko to millau doang, massidakka, PDG passidakkata, doa istiqamah. Aja na berubah-ubah. Sining millau sepeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto. Na Kamisi pi nalaporo malaika e. Makanya kita puasa hari Kamis karena hari Kamis pahala dan doa disetor. Hari Senin karena Nabi lahir hari Senin. Iya ko Kamisi onronna pahalai sibawa paddoangengngi laporo. Nabi mau kalau pahalanya dilapor dalam keadaan berpuasa. Makanya mappuasa ko Kamisi. Itu ampai Sining, depa dilaporo. Selasa belum, baru dicatat. Rabu dicatat, Kamis baru dilapor. Iya ko Sining millau sepeda, Salasa millau motoro, Araba millau oto, malaika mapeddi ulu. Depa je ulaporo, ina berubah. Dia kena nawa-nawai dia. Makanya aja takkeda, magi je iya paddoangeng ku Pak Ustaz, suli massempajang matoka, massidakka matoka, millau doang matoka, maja pi de natarima-tarima Puangnge. Pekko lo natarima, natuli berubah-ubah. Maka ko engka anatta, Sining, mabbeli kaka sepeda. Salasa, mabbeli kaka motor-motor. Bajana, mabbeli kaka sepeda-sepeda. Malusi, mabbeli kaka baju baru. Palingan es krim mi talliangi namekko. Kada iya nyawa dia, dia namekko. Cedde ongkosokna. Makko matitu idi. Hari Senin minta ini, Selasa minta ini. Depa nilaporo. Tacoba ni gare istiqamah minta 40 hari. Iya ko engka anatta, mabbeli kaka sepeda-sepeda. Neki lo kantoro mabbeli kaka sepeda, engka ki rewa ada engka sepedaku, mak meki matinro, mabbeli kaka sepeda. Siminggu mi tuli makkeda anatta mabbeli kaka sepeda, ko engka dita pasti talliang. Makko matitu Puang Allah Ta'ala lokko atanna. Aja na tacece-cece. Woi, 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 woi. Cede-cede. Massempajang loro melo sepeda. Sisan massempajang assara melo motor. Makkeda malaika e, jolo-jolo e. Silalona sadiona sepeda mana kasara. Lesi. Jangan berubah-ubah. Nabi Musa lagi manessa Nabi berdoa 30 hari, ditegur oleh Allah, tambah 10 hari. Cukup 40. Iyanatu nangka tau panrita makkeda, ijabu doa arba'ina yauman mania. Iya ko melo ku tarima paddoangemmu, 40 essona 40 wenninna jangan rubah. Paham nih? Kemudian, iya ko meki millau doang, ada pengantarnya. Nomor sidi, salawat, supaya tabbukka pintunna langi. Karena iya ko dena to massalawa, dena tabbukka pintunna langi. Doa tidak akan sampai. Yang kedua, tabaca surah Al-Ikhlas. Atau subhanallah ke-11, alhamdulillah ke-11, Allahu Akbar ke-11. Iyaro kaki subhanallah, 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 tabaca ke-11. Alhamdulillah ke-11, Allahu Akbar ke-11. Nappaki millau doang. Iya ko meloki langsung engka to. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim, rabbu khaliqa kulla syai, rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Itu yang disebut dengan Ismul Azam. Apa lagi? Depa. Qul Allahu napale. Tapala mo Qul Allahu. Alhamdulillah. Ya ko de tapala mate bawang. Ah, itu baru doa. Tapi engka wettu tabbukka pintunna langi satu malam penuh. Itu 6 malam dalam 1 tahun. Kega iyaro? Tengngerangi. Malam 1 Rajab. Malam nisfu Sya'ban. Malam 9 Zulhijjah. Malam 10 Zulhijjah, malam 1 Syawal, dan setiap malam Jumat. Ya, ko meki millau doang, okkoki ro mangillau. Tapi ulama kita yang 5 malam itu dipastikan. Malam 1 Rajab itu nurnya Rasulullah dimasukkan ke dalam perutnya Siti Aminah. Malam nisfu Sya'ban adalah malam ditentukannya takdir seorang manusia sampai 1 tahun ke depan. Malam 9 Zulhijjah adalah malam pengampunan, di situ malam hari Arafah. Malam 10 Zulhijjah itu adalah malam hari raya Idul Adha. Di situ doa mustajabah karena pintu langit dibuka sampai pagi. Kemudian malam 1 Syawal itu juga malam hari raya Idul Fitri. Sitongenna, iya ko engka tau de natinro ko tu ennengnge wenni, beribadah semalam suntuk karena mencari ridha Allah. Makkeda gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, iya ko mate iya tu tauwe, de natenre'i wujuna tanah, nasaba dia akan dijemput langsung oleh malaikat. Terbukti gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle itu hilang di kuburannya. Nasaba yang memasukkan ke dalam lahat itu adalah gurutta Kiai Haji Fathuddin Sukar almarhum almaghfur. Dan beliau pernah memberitahu saya, makkeda itu gurutta, upalenna'na ko calori'e, tadde toni sa'na pawalu. Itu. Dan dia adalah muridnya gurutta Kiai Haji Muhammad Zain Abdul Ghani, guru Sekumpul Martapura, atau disebut dengan guru Ijen. Itu di Kalimantan. Makanya ko engka tau de natinro ko ennengnge wenni, insya Allah. Sitongenna itu ko nyallepperengngi kita begadang untuk berdoa bermunajat kepada Allah. Ya makkunrai edi, maddoja mato mannasu burasa. Witami jakku, Bu, de to mepajai. Sudah hampir 1 jam. Kemudian, upasengi, ini masalah khusyuk tadi, kita kembali khusyuk. Kalau mau khusyuk tadi, pakaian. Yang kedua, jenne. Apakanjaki jenne. Maka tapi tiasa makanja lemo, Pak Ustaz? Oh, ndak. Wudu itu niatkan memang. Kemudian baca basmalah, cuci tangan. Di situ kita teguhkan dalam hati, "Eh, Puang, tajagaiwi limakku, aja napoji male anu masalah." Napigau anu masalah. Ya ko makkalimommoki, bersihkan mulutku dari ucapan-ucapan yang menyebabkan engkau murka. Ya ko majjulu mataki, jagaiwi pakkitakku, Puang. Aja nitai anu taceccai, Puang. Ya ko mabbissa limaki, jagai limakku. Ya ko kanangnge bissai, tapancaji ya limakku, lima yang menerima kitab catatan amalku kelak di hari kemudian. Ya ko lima abiowe, aja naiya kasi limakku, Puang, tarima kitab catatan amalku ko suri monri. Ya ko isappurui ulue narekko ulue, Puang, tapaccingiwi pikirakku pole ri anu masalah. Iya ko doccilie, jagai parengkalingaku aja nangkalinga anu taceccai, Puang. Iya ko ajewe, tajagaiwi ajeku, Puang, aja najokka lokko anu de mupojiwi. Antar memang dengan doa. Pura iyaro matu, aja tannanna-nanna, assikiri ni bawang, matai ditundukkan, aja nakajili-jili. Yuk. Kita mana? Tama masigi e, laksanakan sholat sunat tahiyatul masjid. Tapi yang ketiga yang paling berat adalah makanan. Jagaiwi anrewe, usahakan ko meloki khusyuk massempajang. Setiap meloki manre, usahakan engka jenne'ta. Iya nengka mo jenne'ta nappaki manre, mabbarakka anrewe. Bismillahki nappa manre, baca doa sesudah makan. Makkeda lalo tau panritae, sebelum manre ko na alai anrewe mimaui, bacangi salawa, nappa muamma iyaro nappase'mu, nappa muanre halusu'na. Kassara'na, pala yolo halusu'na dengan salawat, nappa muanre kassara'na. Iya matotu napake tauwe, narekko cia nakenna lasa polokko anrewe. Baca rogi, nako mi pabbicara rogi, polokko ko Nuru Muhammad ipancaji, polokko matokka Nuru Muhammad ipancaji, tama ko musiruntu Nuru Muhammad mancaji pabbura. Makkeda guru te ko manre ko bembe de nakenna ko kolesterol. Iya tu pabbura. Iyanatu nakkeda alai pabbura. Maponco bacana. Apa lani? Alhamdulillah. Ndak usah takut makan kambing. Opu idi nappa ite bembe, nasu, empat ite, mata dicakkong. Tappa masela, tappa cakkonna. Depa nanre bembe ro. Makanya, iya tu sitongenna agagae, sipa'na mitu maderri makkasolang. Tapi iya ko naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na de nakkasolang. Apie sipa'na mi mattunu. Nabi Ibrahim itunu de nanre api karena naleggai Puang Allah Ta'ala sipa'na. Aga nabaca Nabi Ibrahim nalegga sipa'na api? Hah? Tania. Tania kulna ya narukuni itu, Allah yang mengatakan itu. Aga penasa Nabi Ibrahim? Hasbiyallahu ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Iya tu nabaca. Nassabari nakkeda Puang Allah Ta'ala, "We atakku, iya pe narennuang mewaiwi." Napodangngi api, "Qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim." Patappuloi essona ku ilaleng apie, de nanrei api nasaba sipa'na nalegga Puang Allah Ta'ala. Itu caranya tawakkalnya para nabi. De tu gaga sitongenna, iya maneng itu napake gurutta. Agi-agi Pak Bu, alai pabbura. Kemudian, yang keempat khusyuk, agapi? Iya marejji-rejji toe. Purani onna anre, pura toni jenne'e, pura toni pakeangnge, yang terakhir atie, at-tazkiyah. Iya de nawedding matanre ati. Iya ko makkeda tania bangsanaku, itu. Iya nengka tau cedde-cedde, iya gitu, bahaya. Jaji matanre tu tau melo yaceng. Iya nengka tau mabbicara nappai 5 menit na 100 na iyana. Tau melo yaceng iya. Kega yaseng kada niga je murusi ero masigi Al Muhajiri, nasa, oh iya aku tu murusi, iya memang sering aku tu, iya memang patu lampu tu dia, iya tu mia tu lima bangun aku tu dia tu gaga murusi ku tania iya. Tapi anu lo mabbere jama, iya mia tu nasabari nalo, dia tu makanja kini tania iya. Kita bawa anu na iya mia tu manu, iya mapatu lampu iya. Nappai 5 menit mabbicara na 100 iya na tau melo yacengi. Matanrang, lima tu bicaranna te ni rissa tikkeng makkeda tau makkoe. Itu tau panrita cinampa nissengngi, Pak. Karena memang dia pelajari. Namo tu modele na mita rissa to. Iya nengka tau marenni sala-sala tau kalasi. Biasa tau marenni sala-sala. Iya kirita jokka marenni, tapi ko situdangi maraja, iya tau makkito iya sibawangi dangkang. Nah, kalasi. Tasappa-sappami ko tau pura balleki kalasiangi, tidak te tanja. De naleppa polokko. Yang kedua, nengka tau buku inge'na, makalasi toto. Aja buka karawa inge'na. Yang ketiga, iya nengka tau mappalisu aninna, mappalisu layawa ko cappa'na, iya kongka kana lengi, iya mota mari opa nala pe mamata. Iya nengka tau maleppa arona, na malampe, berarti tau masekke. Iya kongka tau malampe amputuna, pacanringeng. Ya, aja muka mapparessa. Iyanatu ampai biasa kongka tello makkutana ko gurutta makkeda, "Aga wedding mujama madeceng?" Makkeda gurutta, "Aja lalo mudangkang." Apa nisseng makkeda to kalasi. Makanya ulama dari dulu kalau dia melihat orang makkeda, "Oh, tau makkeda." Sebenarnya di kepolisian itu tahu yang begitu. Ada memang watak-watak khusus itu makkeda, "Iya ko 10 tau iya wedding tau makalasi." Memang ada dalam psikologinya itu ada dan itu diajari oleh para ulama. Sebenarnya ilmunya itu banyak. Itu paddissengeng tau panrita riolo, Pak, luar biasa. Nasaba walli. Iyami ro napake we gurutta riolo, de nakkeda bid'ah, de nakkeda haram, de nakkeda sesat, de nakkeda musyrik. Dia hati-hati menetapkan itu. Makanya kalimat yang dipakai aga pemmali. Itu lebih arif. De nawedding manu nak pemmali sanre okko pintue. Pemmali masserri te ko wenni okko bolae. Magai ada di kitabnya Imam Sarnuji. Kalau orang ngaji kitab, temukan kitabnya Imam Sarnuji dalam kitab Ta'lim Muta'allim itu dia akan temukan. Siapa yang bersandar di daun pintu, itu 40 hari rezekinya tertolak. Dan kalau dia kena penyakit, sanre moki, sanre moki, sanre moki. Sele bawang ibu. Kalau dia kena penyakit, itu susah disembuhkan. Dia diruqyah berulang kali, kalau dia kemasukan jin, itu susah sembuh. Iya, nanti barungnge rewe simalasa. Itu makanya jangan coba-coba. Yang kedua, jangan menyapu di malam hari, menyapu keluar, karena itu malaikat rahmat akan pergi dari rumah. Itu ya, te masserri tengah benni. Makkeda gurutta, iya ko mesti masserri ko nak nasaba engka gaga melo paccingi, serri lao laleng, aja nalo saliweng. Nappa mupulung. Orang tua dulu tuh mengajarkan. Aja muleppessangngi wajujummu mabbenni saliweng pola, nasaba naonroi jing mabbenni, iyanatu namaderri engka tau mapeddi arona na langsung mati, itu jin pakaian. Deopo idi masessa ipabbenni saliweng. Bahkan makkeda gurutta, iyako mabbenni sessae, sessae pemeng nappa mupake. Gitu. Itu bahayanya itu. Itu mega. Aja mattoba kanuku ku ilaleng kamara. Karena jin yang dibawa kuku itu akan tinggal, nasabari de mulle matinro itu ko kamara, mapella hawana tu jin kanuku. Cuma dia mengatakan pamali. Kemudian, de nawedding yallullukeng wajuju mattangangnge ipake. Karena itu menolak rezeki 40 hari. Kega yaseng biasa tidi HP yallullukeng ko wajujue, kacamata yallullukeng ko. Itu ndak boleh, pantangan itu. Ya nengka tau massappa-sappa dalle najama iya tu de nulle malomoe dalle. Yang paling parah, engka waju-waju iludung dengan alasan mau dicuci, yallullukeng, itu pantangan. Makkedaki memui sessa ko bajai. Kecuali pakeang dena nipake ni yallullukeng, dena marigaga. Tapi iya ko pakeang melo mopa ipake, tapi alasan makkeda melo moi sessa, tallullukengngi aja lalo tapake massappa dalle, de tulle madeceng. Itu tantangan yang banyak orang ndak tahu, Pak. Padahal itu pamali. Makanya teman-teman riolo pamali dan ada di kitab hadis. Pada muiko to mattoba, potong kuku dari kanan, jari telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking, baru ibu jari, supaya de nakennaki lasa oli, termasuk pano tidak kena. Ya ko engka tau nakenna tu mabbalo-balo olina, de mi nakko tu batena mattoba. Itu dalam kitabnya Hujjatul Islam, dalam kitabnya Syekh Abdul Qadir Jailani dalam kitab Al-Ghunyah. Jadi ko to mattoba, pajjelloe, jari tengah, jari manis, jari kelingking, ibu jari sebelah kanan, baru pindah ke kiri. Jari telunjuk, jari tengah, jari manis, jari kelingking, baru ibu jari. Supaya de nakennaki lasa oli. Kemudian memotong kuku itu 3 hari, Senin, Kamis, dengan Jumat. Setengahnya itu sudah diatur. Tapi engka tu barakka sitongenna. Ko tamaki bolata bere sellengi, nappaki baca qul huwallahu. Tabaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, tabere sellengi malaikat rahmat supaya iya tu bolae matennangi monroi. Iya ku ibaca, nappaki baca, bere sellengi nappa baca qul huwallahu, kita tidak akan fakir tinggal di dalam rumah itu. De takasiasi monro itu bola sampai anak-anak keturunan kita itu dijaga. Tapi iya ko meki yale dalle pappada wae bosie, engka tu pappagurunna gurutta Syekh Muhammad Karim Al-Hafizi Yamani, aga naseng, baca empat surah ketika matahari mau tenggelam. Kega iyaro? Wal-laili, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, dan qul a'udzu birabbin nas. Jadi sekitar 7 menit sebelum masuk maghrib, tabaca lalu ya eppa surah. Pada tu wae bosie dalle ta pole ri lagi napaturungengi Puang Allah Ta'ala. Itu mudah. Wal-lail, wasyams, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. De to tu nakennaki guna-guna. Terhindar. Iya ko de tulle baca iyaro, iya ko meki matinro, baca basmalah 21 kali. Pattungka ko jarinna lima. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Akka 21. Jari tangan 10, kaki 10, pusar satu kali. De nenreki panga bolae, de nakennaki ilmu hitam, kemudian tidak akan diganggu jin, dan yang keempat tidak akan kebakaran rumah itu, dan juga tidak akan kebanjiran, kecuali ko ki wiring saloe mabbola. Itu doa. Kemudian iyaro sitongenna, ko meloki mancaji manusia yang beriman. Wah, marejjing-rejjing iya, Pak, Puang Allah Ta'ala mi tentukan yasengnge teppa. Alena mi patama ko atie. Makanya iman itu Allah yang kasih. Kadang kala Allah menguatkan iman, kadang melemahkan. Tapi engka sikkiri'na supaya makanja iteppa aga? La ilaha illallah. Carana ibaca, aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Tidak. La ilaha illallah. Itu talakki langsung dari Rasulullah ke Sayyidina Ali. La ilaha illallah. Tabal. La ilaha illallah. Akkatellu mi tabaca iyaro, pasti merinding bulu-bulu kita itu, karena itu tembus. Jadi aku makkeda bami, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha." Namo kasiratu, "La ilaha, la ilaha, la ilaha." Bedakan, coba gare bangun tengah malam, sebentar sebelum sholat, sebelum berdiri, baca itu. La ilaha illallah. Dari mana? La ilaha illallah. Makanya itu biasa ada orang, "La ilaha illallah." Nasaba dari bawah pusar naik ke ubung-ubung, kemudian masukkan ke sebelah kanan, baru tarik ke kiri dulu. Isi. Nah, jadi itu yang sanad sebenarnya, cuma kadang kita ada yang la ilaha, la ilaha, la ilaha, karena tidak mempelajari secara bersanad. Tapi saya tidak usah terlalu bahas ke situ. Sijanni lebih. Kemudian, wah, di poger. Nyawa-nyawa. Saya sebenarnya dari Pangkep, Bu, dari pulau, bermalam, sempat bermalam di Makassar. Jadi ternyata Pangkep itu banyak pulau, Pak. Dari setengah jam, setengah jam pindah-pindah ke pulau dari pulau untuk ceramah baru kembali. Jadi alhamdulillah, saya mohon maaf ke panitia. Sebenarnya saya ndak tahu jadwal itu karena media sosial. Tapi saya tidak punya tim, Pak. Terus terang, saya ndak ada tim YouTube, tidak ada, ndak ada. Yang rekam itu kayak ini, yang teman-teman yang ikut saja merekam untuk kemudian dia sebarkan. Jadi saya ndak pernah berurusan dengan media sosial, dengan ini, ndak. Jadi saya tidak mau kalau bersentuhan dengan masalah itu. Yang rekam silahkan upload, yang mau upload. Jadi saya ndak pernah punya masalah dengan, kalau jalan itu jalan sendiri. Jadi ke Kalimantan kemana itu selalu jalan sendiri. Maka di gurutta biasa napesang, ya ko yolli ko maccarama nak, ko cadidimu yolli cadidimu nalao. Pak, ya ko dua ko tulao dua nongkoso kita na cidini maddakwah. Pesan gurutta. Salama mulle mopi bawai barangmu, iko bawai barangmu. Nabitta lagi lao pasae mabbalanca lena wiccangi barang. Aja na tauwe bawakku barang. Itu pesannya gurutta. Dan itu yang saya pegang sampai hari ini. Maka dia itu dakwaina, dia itu nama gampang. Tidak mudah. Kadangkala dakwah itu yang membuat orang lalai. Jadi makanya saya selalu mengatakan mohon doanya. Karena jadwal saya itu sudah full, mulai dari Rajab sampai Ramadan ini sudah full. Jadi alhamdulillah kita bisa bersilaturahmi, maka dari panitia, dari tahun kemarin. Sebenarnya saya itu biar satu hari sebelumnya, kalau tidak ada acara ya pasti insya Allah. Jadi tidak ada dibilang harus sekian tahun baru dipanggil, enggak. Ya ko makkeda kaga carata matu koni kada degaga, ya bisa ada waktu. Bisa begitu saja. Jadi karena jadwal itu kan tidak tersistematis memang. Dan saya tidak punya tim untuk mengatur itu. Saya sendiri yang ngatur. Kong kama telepon langsung masuk ke saya. Iko meka paja madakwa magampang. Saya ganti nomor HP saja, selesai. Iya, saya itu tidak ada beban, Pak. Kalau mau tinggal di pondok ngajar, cukup cabut nomor handphone, tinggal di pondok mengajar, selesai. Jadi, sebenarnya mudah. Kehidupan ini jangan dijadikan beban, jangan dibikin susah. Ini mitu masussa. Kak dua mi itu tugas tadi tahu, Ibu. Berusaha dan berdoa. Urusan terakhir serahkan ke Allah. Mabbaluki, upurani mabbalu, ilodongi, ya ko de natarala, aja tu masussa. Tarala, mappatarala itu aja tak kedempur memang aku baca-baca. Kadang pakai paku. Sisana mabbaluki, tarala nu na tau de natarala de tadutta, makkadaki, ipole bemu ide gessa-gessa no kona. Tau malasa memang iya. Iya. Kan begitu. Ndak usah berdoa, yang kedua berusaha. Iya na tak buka balu-balu, nanapaki millau doang. Serahkan kepada Allah sisanya. De na mungkin ko napatoki Puang Allah Ta'ala de nalengi dalam. Tak usah takut. Yang penting engka ijama, aja tonro bawang. Ya ko monro bawangi, baca suratul Waqiah. Baca Waqiah. Salat duha empat rakaat. Aja na dua ya, Pak, ko dua rakaat itu, de na genna, Pak, burottu. Makanya Nabitta, sedekahnya tubuh, duha dua rakaat. Ya ko patang rakangi, itu tidak akan fakir hingga meninggal. Ya ko ennengngi rakanna, akan masuk surga melalui babul duha. Ya ko dua rakanna, lolongeng pammase. Jadi ya ko dua mi nappa melo sogi pajaiwi. Nah, satu lima duha mo kapa Ustaz? Mabe de sogi-sogi. Siaga rakaat? Dua. Pajaiwi. Mai naddapi. Iya ko engka kaluku 4 metere, na 2 mi metere pakkodotta de nalettu. Tapahami? Karena memang hadis dua rakaat sedekahnya tubuh, empat rakaat tidak fakir hingga meninggal, enam rakaat masuk ke surga melalui babu duha. Ya, maka tapi kuni pia Pak Ustaz, arua apa ujama? Ya, talamana pura iya. Tak ambil semua dari bawah. Iya mi narekko dua rakaat ini, iya mi tu bawah. Pak pura watakkale karena tubuh itu hanya pinjaman, hak pakai namanya. Makanya jangan dirubah-rubah. Alis lurus, jangan dibengkok. Pada tikungan eta. Mega apa tu makkunrai, Bu? Lo botting, Bu, maka belum. Nah, balo ni, Pak. Ulu mate sampu, mappamula anti badai gangka anti tornado. Alis dikasih pindah naik ke atas. Nakellu napa napaleko men. Nasa makanja, Pak Ustaz. Aganna makanja, nasa kita ke televisi, Ustaz, mu cantik, mu geretta ini tak komen. Oh, cocok nih. Peleng India nih, ta. Ya India e matanre inge'na, malimu matanna, makerraninna. Yo, ku idi minro cedde inge pennya. Ini maponco, mata macika. Ikellu nappai paleko menre, mata napada sampa boro motoro tasi. Dega modele. Deto gaga koe. Jangan dirubah, Bu. Mempercantik boleh, merubah tidak boleh, karena hanya hak pakai, bukan hak milik. Kalau baju boleh dimodel, karena kita yang punya. Tapi kalau tubuh ini biarkan berpindah saja. Percantik. Itu kenapa Allah murka kalau dirubah, karena dia nak corona ini. Itu sudah, Pak. Syukuri itu. Maka mako tidak, engka maneng motu maka macantik, macantik. Tidak usah, Pak. Makanya kalau menikah jangan cari yang cantik, cari yang jelek. Magai, ya ko cantik ya nanti berubah jadi jelek. Tapi kalau yang jelek insya Allah tidak berubah jadi cantik. Makanya dulu teko meko menikah langgeng, cari yang jelek. Nasaba orang jelek tidak pernah berubah jadi cantik. Nah, tapi jelek dan cantik sebenarnya yang paling utama adalah iman. Ya, makanya itu insya Allah. Pak, iya makkunrai itu saya kasih tahu. Inti dari segala kesuksesan ada pada perempuan. Kalau saya bukan laki-laki, Pak. Pejabat yang hebat itu lihat siapa yang di samping. Itu terbukti. Coba kita lihat. Nggak usah kembali ke Rasulullah. Khadijah ketika wafat itu kan drop langsung. Coba kita lihat pejabat. Soeharto orang hebat, tapi ketika Ibu Tien wafat, selesai dia. Habibie orang hebat, tapi ketika Ibu Ainun wafat, selesai. Susilo Bambang Yudhoyono, orang hebat. Siapa yang tidak mengakui dua kali jadi presiden? Tapi ketika Ibu Ani wafat, sampai hari ini tidak bisa bangkit. Kenapa? Wanita yang ada di sisinya itu adalah tangannya lembut dan itu yang membuat pintu langit terbuka. Doanya wanita itu, Bu, tiga kali lebih cepat diijabah dibanding laki-laki. Makanya coba lihat, siapa laki-laki yang paling tinggi kasih sayangnya ke istrinya, pasti hidupnya berkah. Itu kunci. Tapi siapa yang coba-coba menyeleweng? Jangankan pejabat, Pak, jangankan pengusaha, ndak usah pakai pejabat pengusaha. Kita lihat saja kiai yang tinggal di pesantren, hafal Quran 30 juz, hafal ribuan hadis. Setiap hari sholat berjamaah, tapi kalau dia mencoba menyeleweng, dia akan jatuh sejatuhnya. Padahal dia sudah hafal Quran. Apa kekurangannya? Apalagi kalau orang biasa. Makanya saya selalu bilang, kalau kau mau sukses dan berkah hidupmu, nampakkan kasih sayang yang besar kepada istrimu. Itu kunci. Kemudian ibu-ibu itu hendaknya berdoa. Di sujud-sujud terakhir, doakan suami. Saya selalu begitu. Titip doa ke istri, titip doa ke ibu. Saya titip doa ke situ. Ko engka gaga, makkeda tabe, lo doangengngi nasaba engka ko saya punya hajat begini. Doanya itu lebih cepat. Apalagi kalau perempuan hamil itu luar biasa doanya. Cuma kadang makkunrai itu lima kada reki. Jadi nasempa jalan ke kita. Nah, ini. Iya. Tapi biasana, Pak, aroanewe mappanrasa-rasa, iya makkukua, mega toni makkunrai mappanrasa-rasa. Maega. Iya. Jadi hati-hati ki, apalagi deh, ki makkunrai, makkunrai, makkunrai. Rohani. Ya cipira mini lalo. Makanya tajagai lalo lakkaitta. Pakanjaki servisna. Ih, tu biasa sandala ni nina tauwe, ulaweng nina tauwe, motoro nina tauwe, makkokko namo lakkai tu nina tauwe. Ih, maega pangalakkai tu. Magai, 1 banding 7. Ciddi aroane, pitu anak dara. Bayangkan ko pura botting, berarti kan anak dara, enneng anak dara de katawana, depi gaga janda. Iya tu janda bahaya to. Iya anak dara itu de to namala ada mappakatau-tau, iya tu janda bahaya lah. Apalagi makkokkoe, oh. Iya. Mabbaju ponco, massalara ponco, mappatuo HP. Massiara langsung. Napatama kamara, aku pingin. Sere-sere aku pingin dimanja. Mattitto. Engka toni aroane nasa aku pingin memanja. Gitu. Itu gaga koe. Gimana nama koe? Bombanna lino. Jagai lakkaitta. Makanya sebenarnya ada doa itu, Pak. Rasul ajarkan, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Baca tujuh kali di waktu maghrib, tujuh kali di waktu subuh. Insya Allah, Allah yang menjaga keluarga, harta, dan anak-anak kita. Tabaca di poncomu tu, "Bismillahi ala nafsi wa mali wa ahli." Makanya servis suaminya baik-baik. Pak itu oroanewe, kuncinya ada pada pandangan. Wanita ada pada pendengaran. Apa iya na maccamu mabbote oroanewe, insya Allah. Iya makkunrai na maccamu mabello, insya Allah manyameng nyawana lakkainna. Makkomi tu, karena syahwat laki-laki ada pada pandangan. Makanya konsensus ya tu. Ya ko engka makkunrai de na macantik, sabaraki. Tapi aroane, namo de na magaretta ko jagomui mabbote, laku ya tu. Iya. Kenapa? Karena wanita ada pada pendengaran. Iya. Makanya lah, wanita jangan diberikan suara yang keras. Itu dengan lemah lembut. Makanya wanita idaman itu anggun di ruang tamu, gesit di dapur, seksi di kasur. Apa lah nih? Aja tapasiselei. Iya ko anggun di dapur, mabello mi bawa de gaga jaji nasu-nasunna. Apalagi makkunrai, makkokkoe mega makkapala. Memang de lakkainna kami tu nado terus putar, kami tu pakar kono logo, kami cek, udah pala maneng. Makanya gurutta lima makkunrai de na dipubaine. Nomor siji, aja pubaine makkunrai pakkapala. Kita ya, makkoro na. Kami tu panne ko tiga panne, kami tu siru ko kisi, kami tu macak ko, kami tu panne ko. Ya ko macakki bale pella, ya ko mawari ada ni, lawan malah talu ko kampung ko. Awe, napala maneng mi. Yang kedua, aja pubaine makkunrai maloppo bitina. Jadi ya, pajokka. Sampai tette pitu tellu di bola nonton, betul, macerita itu. Oke. Yang ketiga, aja mupubaine makkunrai passappa dui. Kega yaseng matinro pi lakkainna tapi sing kantong. Atau baine makko tu kecuali ro lakkainna kikiri rate borako kalau bocakko, jadi beda. Bacami surah Yasin na masih makkappo. Makanya saya wasiatkan, dalam rumah tangga itu harus saling menghargai. Tapi engka kuncinya, ya ko makanja mui sempajatta, insya Allah mappabarakka. Kemudian bagaimana cara menjadi orang yang bertakwa? Sebenarnya kuncinya adalah mulai tadi dari makanan, kemudian kita harus menjaga pakaian, menjaga ucapan dan pandangan, kemudian banyak bertawakal kepada Allah dengan banyak berdoa. Engka tu paddoangenna, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika." Yang kedua, "Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika." Tapalak mir, jarang pakai ini yang kedua, "Ya musabbital qulubi wal absar." Wal absar itu adalah pandangan mata batin. Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Ya, ko degaga tulle mala cara mako mappammula-pammulana lettu cappa'na, saya kasih tahu, ada satu sholat, Pak. Jangan pernah tinggalkan sholat sunnah witir. Aja lalo tasalai. Ya, tapura massempajang sunnah isya ko de to mattahajud, atau kita biasa bangun tahajud tapi tidak rutin, lebih baik kita witir memang sesudah sholat isya. Iya, tapurana massempajang sunna Isya, awitiri memanni tellung rakang. Biasana witirita sianrakang? Tiga. Dua satu atau langsung tiga? Ada yang ambil dua satu? Biasa ada dua. Kalau yang dua satu itu apa niatnya? Yang dua, usalli sunnatal witir rakaataini. Manakah? Manakah Salasa na dua? Rakaatan satu, Salasa tellu, rakaataini dua. Witir ganjil. Usalli sunnatal witir rakaataini. Wakkattai massempajang sunna ganjil dua rakaat. Makkeda malaika jolo-joloi. Dena ganjil tu kedua. Hah? Yang ambil dua satu, usalli sunnatas soful witir rakaataini. Soful witir atau usalli sunnatas soful atau ma'al witri rakaataini. Nanti yang satu rakaat, usalli sunnatal witir rakaatan. Paham nih? Iya. Kalau langsung tiga, Salasa rakaat langsung. Atau mabbicara, wakkattai massempajang sunna witir tellu rakaat karena Puang Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Makkeda malampe ustaz, makkeda mani, tellu rakaat po. Allah. Iya. Maneng kemana makko. Barakkana witiri e, siapa yang berwitir, kata Nabi, maka dia menjadi kekasih Allah. Dan degaga tau mannippi makalelea ko mawitiri nappa matinro. Pasti kalau ada mimpinya itu isyarat. Itu kunci. Dan orang yang berwitir kemudian meninggal, insya Allah masuk surga. Makanya ahli witir itu tidak sembarang. Makanya ko puraki massempajang sunna Isya, awitiri memanni, nappa lao matinro. Ya ko motoki matahajud, aja na tawitiri memang. Karena la witrani illa fil lail. De nawedding akkadua te mawitiri siwenni. Ada yang bilang, "Oh, Pak Ustaz, witir kan penutup. De nagaga sempajang di monrina." Siapa yang bilang? Yang dimaksud Rasulullah, jadikan witirmu sebagai penutup dari sholat fardu, bukan sholat sunnah. Jadi aja muwitiri ko pura mangaribi, nasaba engka mopa sempajang Isya. Nanti selesai Isya, kalau mau witir silahkan. Tapi kalau bangun tahajud, jangan ulangi witirmu. Makanya Abu Hurairah berwitir sesudah sholat Isya. Apa nih? Ini yang kadang banyak nggak tahu, Pak. Makanya kalau Ramadan, kalau mau witir sebelumnya, silakan witir. Tidak masalah. Tapi witir ya. Kemudian ada satu sholat, Pak, terakhir, nanti kalau bulan Syawal, namanya sholat sunnah utaqah. Iya, ko engka tau engka lasanna na jamumu itu, insya Allah akan ada yang mengobati. Iya, ko engka tau engka inrena na melo waja, iya tu tau, insya Allah akan lunas utangnya tahun itu. Nabi sudah janji. Kalau ada penyakitnya, ada utangnya, kemudian akan diberikan hikmah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu namanya sholat sunnah utaqah. Tapi ko engka tau melo sompa, tasuralu jama nappa jokka, pasti berhasil di rantauannya. Itu Nabi empat kali bersumpah, namanya sholat sunnah utaqah. Itu di bulan Syawal. Ya, rakaatnya delapan rakaat, setiap satu rakaat surah Al-Ikhlas dibaca 15 kali. Itu dua rakaat, satu salam, masna-masna. Tapi surah Al-Ikhlas terus dibaca 15 kali setiap satu rakaat. Itu sholat sunnah utaqah namanya. Ini ada dalam kitab Al-Ghunyah. Dan satu-satunya sholat sunat yang Nabi bersumpah empat kali, kecuali hanya sholat ini. Makanya kisahnya itu Ibnu Qudamah mengobati anak muda di Mesir dengan jarak jauh. Bermimpi diludahi matanya dan sembuh. Itu makkedai Nabitta, ya ko engka lasammu na dega buraiwi, akan datang orang mengobati bayi itu melalui mimpi. Dan ternyata betul, Pak. Itu barakka'na itu sempajang sunnah utaqah. Dan bisa dikerjakan siang di waktu duha, bisa di waktu tahajud. Tapi hanya di bulan Syawal. Lewat Syawal tidak boleh dikerjakan. Sebelum Syawal pun tidak boleh. Jadi, sasenna sempajang sunnah utaqah itu jarang orang mengamalkan itu, Pak. Tapi ya, ko engka anakta massikola pesantren, nameki pancaji ustaz, suruh jama ya. Insya Allah, dia akan dimudahkan lisannya berbicara. Diberikan kalam-kalam hikmah oleh Allah. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah, alhamdulillah, daging semua isinya. Terima kasih banyak kita aturkan kepada Ustaz Semoga apa yang telah Ustaz sampaikan kepada kita bisa kita jadikan pedoman, pelajaran, dan menjadi suatu boko, modal untuk kita menuju kampung akhirat. Dan semoga pertemuan kita ini dengan Ustaz bisa dilanjutkan di lain waktu. Amin ya rabbal alamin. Kemudian untuk acara terakhir, yaitu pembacaan doa oleh Ustaz Mursyidin. Kepada alena beliau dipersilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk berkahnya acara kita pada malam hari ini, marilah kita bersama-sama berdoa kepada Allah. Mudah-mudahan ibadah kita, amal kita diterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. ربنا تقبل منا صلاتنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. اللهم نور قلوبنا بالتوفيق والهداية واجنبنا الشرك والمنكرات. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. يا مقلب القلوب، ثبت قلوبنا على دينك وعلى طاعتك. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله عليه والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.